Kardom don marli atum, Longkis Adventure Scene pen nanglitum do-an aphan sitame kardom nangpajir-iklo. Pini nanglitum aphan neli dak la live kevang cheng-iklo lake. Lasi nanglitum do-an atum sitame neli kechok kechokche along ke nangdiya-ikpo lapen ke nangpakeng-utpo pusi neli ta ningthelo. Alam abang ke kopi apotsi neli dak live kevang-ik ma ke lake. Nanglitum akanghon ajok neli lapu-an dak nangkele-iklo. Lasi nanglitum aphan ning aklong pen neli ning aklong ha aklong pen an hedi nanglitum aphan nangchoro parpikji pu alam lo yo. Lasi nanglitum ajoine, nanglitum akanghon ajoine si neli dak an nangkele-iklo lapen ke non neli 4000 subscriber anli kipu ni non neli hedi. Lasi neli lahai keklem pen neli ta ahok nanglitum aphan nangpaklang ta ning arongpik lapen ke neli amat ta keklem ning hangpik. Lasi anke ning arongpiklo neli lahai keklem. Lasi dak do-an la neli subscriber atum aphan hedi non an kepleng ke 4000 hodi-ik tha, 3888 anlo non kele hedi. Lasi nanglitum aphan hedi don marli atum la kadokave do-an atum aphan sitame neli nangchoro parpiklo, nangli la neli lam arjan la neli video hedi nanglangdun apot. Lapen ke non ephrang sitame nanglitum aphan un-an ke neli ta mesen kevanji aphansi, lam arjan kevanji aphansi nanglitum do-an aphan sitame kene bor-ikpo, lason-iklo yo don marli atum. Lapen ke neli la light, la kene hedi lapu lighting ta hedi me-ave neli ta. Amatsi non lapu pen bor-i bor-a vangbom. Comments nangpidun do-ik-olo nangtum. Hala Unique Karbi nangli video ta neli kai matalang. Kardom de ya kehai nangli ha. Nangli video abang ke penang ke neli langbom, non ta lang, kai ta langbom neli ke. Lapen ke pu la mehai Amri Gai la ta alangli ta kimi lang. Lasi nangli ta un-an bor-ik non, kabor-i pensi ilitum ke ajat sitame chun-ikji. Neli ta menmen le non la-an nangkele ta kali, lapen ke mo ephrang kedam-i sitame joike ke kalilang, lasi ilitum un-an ke cherap chitut ponnang lapen ke un-an ke bor-i pon-iklonang. Lapen ke kehai Gunajit Ingti di. Oh, to, choro parpiklo kehai. Nangliphan ta ansose kaike ta hirjume nangpajirdun-ikbom non. Oh. La yo. La neli bong im mata dolo, la ta choro parpiklo im. Non neli non ephrang a-video ke hedi nanglitum aphan la phurkimo ahin pensi penang ke nangvanpi, nangvan-ikji. Non ason penang nangkedamde dopiklang ilitum Karbi atum aphurkimo ta penang ke dolang. Lapen ke along along kejoi dam alam arjan sitame van-ikpo, nangpaklang-ikpo. La neli YouTube channel abang ke un-an ke nanglamdun-ik non. Lapen ke neli nanglitum aphan nangkethan-ikji pu kevang, ladak kevang alamthe ke lapu helo, neli lam arjan akimi abang ke hedi kene Bhumkuru arni mate Sunday arni si nanglitum aphan re van-ikpo mate paklang-ikpo. Lapen ke pini ason son hedi Thelang mate Wednesday arni abang hedi. Laso arni abang ke nanglitum aphan ason live chat hedi ladak si vang-ikpo pulo yo don marli atum. Ilitum ke akhei ta khei solang. Lapen ke kene khei ta khei solang apot ilitum ke aphai ta jumpiklang. Lasi ilitum ke un-an ke cherap pon-iklonang lapen ke chingthur pon rappetlonang. Lason lo yo don marli atum. Non son ilitum ke akhei amatsi ilitum ke kachingthurdun milang. Nangli neli pu jat le lake do-an ilitum Karbi atum an ke nonsi asontin along ta ilitum ke kachingthurdun milang lapen ke non ason YouTube along pusitame non het lang ilitum ke lapu kelutdun hedi, lasi ephrang ilitum abang ke jat pen sitame ington-ik nangne ilitum abang ke. Hala ilitum kachinghon hala Jinu Vlogs hedi alang abang puver asonsi never give up hedi. Ilitum kaita kene kachesong abang ta ington nangne lapen ke ilitum jat ta kabor-i abang ta ington nangne pu, lasi un-an ke ilitum ta ington nangnelo ha. Chun chetik ilitum aphrang dam-ikbom nang. Lason-iklo yo don marli atum. Lapen ke, oh, Lalo RCT Vlogs dei, choro parpiklo nangli aphanta la neli comments nangpidun apot lapen ke Binong Ingti, nangli aphanta choro parpiklo neli aphan hirjume nangpajirdun apot. Lasi non nanglitum aphan mate ilitum ison son ni alam chethan ik sinang pu alam abangke neli parnisi pen ta pu ingtungpik, neli alam arjan mate semar ik-etlo mate kene ik-etlo. Amat neli abang upload ledet alam abangke apor abang chetontedet ma hedi, upload ledet alam abangke lake ilitum Karbi Anglong along marat non thengpi thengphrang punon lahai kosonsi kachiraikom nangji ma lapen ke thengpi thengphrang det ta lelo. Kosonlo ho puji non la ilitum le non chethang det la ilitum Karbi Anglong along non ke langsun punon lapen along along kaprek kelang me adim punon ilitum dopiklo non ke mate ilitum Assam angbong pen ilitum ke ilitum non amat ke Assam alongsi dunkok lang apot lasi Assam pu pu nangkoklo he. Assam angbong pen ilitum ke adim kelang me adim mate kejui dam meme adim ke ilitum Karbi Anglong la ilitum district hini hedi. Ladak ongneilo ma pusi neli ke kene thekdam long mate ahok ta ahok jibon ni tengte. Ilitum lapu-an alangsun ke-ong, lapu-an adim kelang me kelang me adim ke-ong. La yo, an lapen ke marat mareng sitame dopik lang. Puvoiphit sitame non ilitum thekdam longlo, non hala kene Dikrutpi alangsun punon hala Paklongkam hedi hadak sitame ilitum aphrang lapu ke monit atum kedam mirak adim ke lapu-an thengpi thengphrang adopik lang lapen ke adim amat ta keter ke-er ave. Sitame non abang ke ilitum langdamlo putangke mate hadak det kalilo hedi, ilitum langdamlo putangke non ke plastic sitame var cho titi ilitum lapen ke penang ahormu ilitum pater kang titi. Ilitum det kalilo lake angtan pen kevang atum si ong pu ma, ma pu ini pudam ke. Angtan pen kevang atum ke lason pater pikpikpo plastic ilitum alam abang ke ilitum ladak hadak kedo atum mate hadak la lahai karaikom atum abang hedi hadak la adim lang adim lang kelang adim atum abang he. Adim kelang atum abang ke lahai pudundedetpo, lason son kevar longle pusitame ilitum abang ke ardi piponpedet apotsi lahai abang ke keter ke-er punon lahai abang ke ilitum ke henolaplo. Mate daksi pater kanglap titilo jo. Non het neli hala neli video along ilong long neli hala Amri along hedi. Kene hadak langsun akimi do hala Direntha, Putsari Direntha langsun pu hedi hadak non aphi kethekdam thulong ke abang ke hadak plastic pina koicholo non abang ke yo. An adim kelang me pi plastic pakoicho lason abang ke ilitum madu sitame klem kangkedet nangji. Lapen ke non ilitum Karbi Anglong along la tourism ahin hedi kachethang la abang ke ahin ilitum neli pudamji abang ke lake ilitum kechokche atovar abang si damrong ma pusi neli munthi dam. Lo lapen ke neli lahai than nangthan thupo, nangpacheng thupo neli kene nanglitum aphan neli men abang ke nangchethan pamemedet lang bon, neli kodak pen ma lapen ke labang nangchethan ik lang bon la diya chohanglo nanglitum aphan non nangchethan ikpo. Neli men binong ke neli ke Longkiram Phangcho pu, lapen ke neli po amen ke Longkisor Phangcho, lapen ke neli pei amen ke lake chevoi-etlo alang ke, alang ke Kareng Teronpi pu alang ke. Lapen ke nelitum ke, nelitum arong amen ke Langorkhon pu hedi, hadak Umswai, Amri lo he, hadak neli ke, hadak asor. Lapen ke neli aphrang kacharli ke neli dak arong charlidet pen dak pu thoi nangsuntuk lam ke hadak la Jagiroad along si charli lapen det ke ha Nagaon si hadak si kene la Nagaon College along si kacharli dam lapen det si Guwahati kevang neli abang ke lapulo jo. An non abang ke neli abang ke kedobom ke Guwahati si do-ikbom anke neli abang ke hala varsai choklemdun-ikbom hedi hala college along si neli abang ke kene assistant professor si klemdunbom he. Puvoiphit sitame neli abang ke methang Karbi Anglong along an pachethang nang lapen ke ilitum Karbi atum ta methang aphurkimo chechin nang pusi hedi halahai ta neli ta keklempon-iklo lapen ke neli non kethan-ikbom ke hedi kene history department hedi dak kene Hajo nanglitum arjulong ne arjulongle lang ne, kene Domdoma ladak Kamrup district hedi, rural abang hedi hadak si neli do-ikbom, hadak si thandun-ikbom. Lapen ke donmarlitum, nanglitum aphan amo pen nangthan-ikpetlo, nangthan-ikpetlo. Kene ilitum la kosonsi ilitum ecotourism mate ilitum tourism ahin abang kosonsi ilitum kapame-ikji ma pu Karbi Anglong along neli laso apotsi angthun abang nangthan-ikpo nanglitum aphan. Ilitum hedi kejui abang asap chepaprek chet nangpo ilitum abangke. Alam abangke non ilitum Karbi Anglong emethang angbong le ilitum chelangdam nang lake. Ilitum Karbi atum abangke hedi, ba ilitum Karbi Anglong asor atum abangke, ilitum abangke picnic kechodam pusi hedi lasi chethang munar ti. Hala abangke ilitum abangke klemkledet si keme ma pu neli abangke. Kali ta putangke ilitum la chotun chodang abangke hedi hem chotun ponvet mesen hadak chodamvet ansi chevang thuruk. Lason abangsi me ma pu athema ilitum lahai kejui dam adim ilitum lahai hormu hortai cheponlap ketun kedang pute hadak atheng nanglepo, jat nanglepo. Lapulote atheng ke nanglitum kaita ponlap ke un-edet ilitum abangke lasi hadak ta thupo, thumpo jatpo jo lasonsi hala ilitum athengpi thengphrang abang nangvirbompo lasonlo jo. Lapen ke hadak adim amat ta lapu non ke jo ilitum council atum amat ta hedi keklem kechokche pusi neli pudamji hadak alam abangke, hadak abangke ilitum hala alangsun punon, hadak kelangme adim punon ilitum abangke kosonsi kedam kejoi ma pusi ilitum langdam rong mati di. Lason ajok ilitum thengpi penang ke pavirpo lapen ke penang ke ilitum la kene hut ta hutpo tovar kasemar aphan hedi, kaselam aphan hedi hutdetpo anke thengpi thengphrang le penang hadak kene virpo la, lasonlo jo lasi. Halason abang alongsi ilitum klembom lang pulo tangke la ilitum kedo-an Karbi Anglong alongsun punon, non son nok punon hedi. Kelang meme adim punon, kelang me adim jongsi son le lam-et pulo tangke mate tovar le selam pon-et pulo tangke labang ke, ya, mui arnisi arni ke ilitum ke hadak ke gari pen dam joikepo lapen ke adim amat ta ilangno dakpo pusi neli ke matha damji athema koson ma hala kedo hedi, koson ma non kedotang hala aso alangsun abang hedi, halason padovet asonte pu abang neli ke. Lasi neli ke nangchoningrikpo ilitum ke, ilitum non ke, ilitum ke matha thek atum saidelo. Lasi non ephrang abang hedi ilitum abang ke ardi pipon nangji abang hedi kosonsi lahai thengpi thengphrang marat mareng nang thengpi thengphrang atum aphan hedi kosonsi ilitum abang ke kapame ponji ma hedi, halahai karaikom ponji ma halahai abang le ilitum matha pon-ik nang pusi neli abang nangtum do-an aphan sitame nangchoningriklo lapen ke neli matha lason klem-ikpo. Lapen ke dothulang don marlitum, ilitum hedi non son tourism pu abang ta hedi ilitum eco tourism tangho, eco tourism, adventurous tourism lapen ke historical tourism lapen rural tourism lahai abangsi ilitum ardi pipon nangji ma pu neli matha dam abang ke. Alam abang ke ilitum lahai alongsi klemdamlo pu tangke ilitum angtan pen atum kevang atum aphanta ilitum amasap suke hedi ingpangton longpo mate khang longpo latum ta lason klem longle, lason klem longle pu ke hedi. Lason-iklo. Lapen ke ilitum non son nelitum matha nelitum la korte atum pen penang kedo nelitum lapu trekking pen damver. Lapen ke nanglitum arjulong pon arjulongle ne nelitum dak Amri ahavar along hedi, Amri ahavar along nelitum kene annual hedi la, ningkan isi pen ephong hedi lason trekking biver nelitum. Trekking biver nelitum lasi nanglitum sitame joike atum pulote nangdun-iknon nanglitum ta. Lapen ke nang trek dun tha nelitum ningkan isi pen chup penang abang ke hedi nelitum kene son lo ho. Penang abang ke hala corona akeso avur keso ajoine hedi nelitum abang ke bi longledetlo halaso trekking abang he. Amatsi non ephrangsi bi ponji pu amatlo penang abang ke nanglitum aphan nangchechak thekthelo sitame mo neng abang ke jongsi lahai akeso avur ya dam thap, dam-et jat-etlo pu tangke nelitum abang ke ako bi pon thulepo ingdeng kethom ingdeng phli atenglo mo neng an ke. Lasi nanglitum sitame nangdun-ikvek tha, nangdun-ikvek tha lasi lapu-iklo jo don marlitum. Lapen ke ilitum non neli abang ke history pen background amat hedi. Lasi hala ilitum Karbi Anglong along ke neli West Karbi Anglong ansi jong ampo hala ilitum Karbi atum aphurkimo an ke lapusi dolap atenglo lasi. Penang adim do ilitum hedi kedam, dam longle pinpin lang atum ta do. Ladak hai adim hedi non son hala Ronghang Rongbong ke arjulongverlo ilitum te Rong Arak mate ilitum Karbi Alin Dokpo kedo adim mate Pinpo atum kedo adimlo hadak Rongkhang arong, hadak Hamren si dolo. Halahai along ke ilitum ke kai amatsi humri dam nangji ma pu ilitum hadak chelang dam nangji at nangji lapen ke kosonlo ilitum halaso aputhak hedi ilitum langdamlo pu tangke angtan atum pen ta chethan nangpo athema mo ephranglo pu tangke lahai ke ilitum Karbi aphurkimo ke ilitum ingtang ponbom pu mati di. Lasi hadak abang nanglitum kene joi dam-ik tha nanglitum ta lapen ke hadak det kalilo ilitum parnisi ro neli damlo. Nang halaso video abang nangpaklang kelang non ephrang abang seng paklang ponpon la aphrang ilitum rongsopi barim lo hala ke Socheng Anglong lo. hadak Socheng ahavar, hadak ta nanglitum juidam nangpo lapen nelitum juidam-etlo hedi non iphrang sitame nelitum non la Muneng pen lote dak Hamren along mata nelitum trekking bipo, lake adventures tourism, trekking tour lo hedi, Socheng trekking tour pusi amen ladak, la korte atum abang amen kipi, lasi hadak nanglitum tame nangdun-ik tha lapen ke un-an ke ilitum adim sitame pachethang nang lapen ke sitame ison abang neng chibi nangji ke kaike lapi lahai kecho kejun abang hedi chiri chet nangji alam abang ke hadak si ilitum ahormu abang kedotang ahormu aphan langno damlaplo putangte lake kechok kechokchelo ilitum, lalo don marlitum. Lapen ke dothupik lang. Nanglitum thekdam longlo, la ilitum angtan pen hedi kevang atum aphan pusitame ilitum abang ke kene tourist atum lo hedi, latum kevang aphan pusitame ilitum abang ke hala dak nangdodet na pu aphan lake pudam kalilo he, sitame chingkidun pame nangpo, yat pame nangpo jo. An sitame ison ke neng chibi nangpo, latum abang dak kosonsi padun longledetji ma, lapen ke dak pen kedam aphi pusitame kosonsi latum abang ilitum aphan kaheno avepin pen kachirui thulongji ma, halason abang ta matha-ik jokjelo ilitum. La ta lo don marlitum. Lasi non abang ke nanglitum comments ta dopiklo ke hai, hala I am pu alangli aphan abang yo, nangli comments ta do-ikpiklo, choro parpiklo ke hai. Nangli un-an ke hirjume nangpajirdun apot kene choro parpiklo. Lapen ke neli areng alok alam pen pupedetlo, puvoiphit sitame nanglitum jo, Susmita Teronpi, oh, la korte abang hedi, choro parpiklo ake hai, lapen ake hai I am pu nangli men abang chini pamemedetlo ta de ho. Khai nangli abang ke, lapen ke dolang jo, Rosmi tang hedi, oh, to ke nangli ta chonghong-ik ding ko neli ne upload-ikphitpo non ke. Non kevang kene Bhumkuri arni ta do-ikpo lapen ke mo iphrang sitame neli non la, non sono, non Durga Puja, laso along holiday longlote hedi video akimi helam semar dam thulepo, kene dam thulepo. Puvoiphit sitame neli video abang ke hedi lahai historical tangho, lapen ke traveling tangho, adventurous tangho, lapen ecotourism lahai apotsi neli abang ke cover damji mate lahai si semar-ikji pi alo. Lapen ke ilitum Karbi aphurkimo abang ke penang dolang mati di. Lahai ta semar damji pusi neli kematha, lasi apor abang pacheton-ikpo lapen ke dam-ikpo jo. Lasi nanglitum sitame neng chibi, non neli mata neng chibipo lapen ke ilitum, nanglitum aphan non iphrang abang ke hedi neli laso channel along pen hedi piju pen la neli abang hala cup hedi lahai ta jor-ikji pu nanglitum nangchedon unji, nangchedon unde ne. Ador kejum pen anam kejum pen hedi neli jor-ikji pu lata. Mate kacheraplo hedi eco friendly hala aphrang neli paklang-iklo. Nanglitum ajahak atum kechini mene neli hala kene Bamboo Cup Initiative hedi, Bamboo Cup Video Initiative pu ma. Labang ke langpong hedi, la ilitum Karbi atum ke langpong ta semar thek mati di. Laso langpong abang semar nangpo, along tin ta chepon kri nangpo. Lason-iklo jo. Lason chepon kri nangpo anke nangli sa kejun non lapen ke lang kejun non hedi labang ke nangli nang bag arlo sa chepon nangpo anke jo lapen jun nangpo. Lason-iklo neli. Im hala, anke niam tate. Neli paklang, nangpaklang-ikpo de don marlitum koson langpong ma hedi. Lason abang si ilitum abang epon-ik nangpo. Jo. Lason jo don marlitum jo. Lahelo jo, lang kejun langpong lo hedi. Nohok ta chepon mepo lahai abang hedi, chepon mepo la abang ke. Nanglitum sitame lake methang le hem along ilitum ke chek do mati di, chek do mati lason semar nangpo lapu. Simple hedi jo anke lapu. Kene kaimat juice ver lote, kaimat en ver lote, jun-i ver lote lake kene klar vetpo. Lasi nanglitum do-an sitame lahai abang ilitum abang pangcheng pon nang don marlitum. La-an lote ilitum hala plastic ahormu abang hedi asap jum-ikpo ilitum. Lasi nanglitum sitame ardi nangpidun tha, neli abang ke mo iphrang hedi ladak ador kejum pensi anam kejum pensi neli jor-ikji he, labang ke methang tangka long un nangji pu aphan le neli he keklemji kali. Lapen ke ison nanglitum aphan mesen abirta abang ke lapulo, neli hedi ladak non iphrang hedi la YouTube channel abang hedi. Ladak pen tangka hedi mo iphrang nanglitum ahirjume pen jongsi tangka long, tangka maha long pon pulo tangke hedi. Laso atangka an abang ke hedi neli ke 100 pen lote hedi 70 rupees to 80 rupees ke hedi, mate 800 ra 800. 70 pen 80 ke hedi, lake neli ke osomar aphansi kapanong. Alam abangke ilitum ajahak atum abangke kacharli ahin abangke tangka maha avedet titi ma hedi di osomar atum abang ta. Lasi latum aphansi neli abang lake panongji, dak pen tangka ko-an abangke long hedi, hala abangke neli osomar aphansi kepiji pusi aphrang laso YouTube channel kangpu pen ta neli kemang lapen ke non la nanglitum atur adak pen neli la abang mang-ik vekji pusi, chun-ik vekji pusi la abang neli nengthe damlo. Lalo don marli atum, lasi nanglitum sitame un-an ke ardi nangpidun nang, ilitum abangke la nanglitum abangke lang pen ahoklo, nanglitum abang langnon te hala AdSense ke hedi la, kosonlo ads dopo lahai abangke langlo te hedi, tangka asap pen nangchethaplo sitame halaso tangka abangke hedi, neli abangke lahai tangka abangke bivetpo mo, ken apor mesen hunlo putangke la non son osomar atum LP school ilitum Karbi Anglong LP school dopik mati di, halahai osomar atum ta thang chine choipiri tang hala, pencil kolom hai chenam longle, copy chenam longle, lason atum ta dopik mati di, halangtum aphansi neli abangke kapanong. Lasi alangtum aphan sitame mo piju pen jongsi longbom ko-an abangke long hedi, 1000 vet sitame, 2000 vet sitame, 500, 600 vet sitame hedi, la-an abangke neli halatum aphansi pikji pusi neli kemang. Lasi nanglitum sitame un-an ke ardi nangpidun-ik tha lapen ke kene hirjume ta nangpajirdun-ik tha lapen ke nangli jirpo jirpi hem don rap atum an aphan sitame, Android phone kedo mate YouTube kedolo putangke nanglitum than-ik tha. Lake alang eson sonsi klem lake amethang an kali pu lapen ke cherapdun nang pu nanglitum sitame than-ik tha. Lapen ke do-ik bomlo jo hala alangli abangke Haidong Creative Studio pu di. Choro parpiklo ke hai nangli aphanta lapen ke nang video kimi chonghong ding nang choro parpiklo lapen ke Pirbi Ingtipi di, oh, choro parpiklo nangli aphanta, nangli ta kaimata langbompo pusi nengthelo lapen ke Mahun pu di, oh, nangli aphan sitame choro parpiklo, lapen ke dothulang, non iphrang abangke, kene non son thelang arni abangke hedi lason kene son live video hedi lason vangvangpo nanglitum aphan, nanglitum aphan nangchingkipo jatpo hedi. Lasi dak abangke tini nepin pen hedi don marli atum, subscribe-ik tha lapen ke neli la Longkis Adventures along sitame ardi nangpidun tha lapen ke un-an ke hirjume nangpajirdun tha. Lasi laso a-live kene hedi neli pini ke kechengsi lang mat hedi, lasi nanglitum aphan sitame kene hirjume nangpajirlo, nanglitum ta dome thakme ning arong chen pen ilitum sitame ajat asai ahin pen sitame mesen pen klempon lonang, ilitum ke Karbi Anglong aphan ta pachethang lonang lapen ke Karbi longri longpat lapen ke aphurkimo ajat sitame un-an pachethang lonang lapen ke hala neli video sitame mo nanglitum nangjirpo jirpi atum aphan sitame pi-ik tha, lapu anvetlo don marli atum neli ke. Lasi pini ke kevang ta kevang chenglang, live ke. Lasi koson pone nanglitum nenghang lone nenghang hene lapen ke neli ke la kipu ta keklem ta chok pone chokche ne. Lasi comments pibomnon lapen ke nangtum kopi pima neli kechokche anta nangthan-ik non, neli ta monit penak monit atum ke kechokche kedovekpo lake. Lasi jot sitame chok non chokche non sitame nangthan-ik non, neli ta ning cherongpikpo, nanglitum nongsi lason chokchelang pulo tangke neli ta chepakeng-ik aphan bor-ipo. Pu lason ahormu mang klem chokchelang pu sitame neli ta pakeng-ik aphan klem-ikpo, lason lo don marli atum. Lasi lapu an-ik chotlo pini ke dak kevang. Lasi mo kene next video abangke ne next, imon iphrang alam arjan abang mo Bhumkuri arni si klang-ikpo lapen ke puthot thelang arni abangke ako lason video akimi, lason vangthu-ikpo, lason ken live vangthu-ikpo, nanglitum aphan nangchingkithu-ikpo, lapu an chotlo don marli atum lapen ke hedi non iphrang abangke, non amat ke kalilang sitame la mo pen neli la langpong pubom hedi, la abangke nanglitum sitame, dak le nang neli along le nangdam unvekji pu kalilo sitame nanglitum sitame hem abang hedi, hem along che hema che selam ra kai mat pon kri sinang ilitum labang Karbi Anglong an hedi pachethang phlup sinang labang ho. La ilitum lasonlo putangke nang ajahak atum abangke lo, ilitum abangke dhorom abangke cheprekjam mati di. Puvoiphit sitame along tin adhorom along ta lahai meeting, mei meeting kedo lapen ke halahai rituals along pine porom kene, asi karkli tang ho pine arnam kardom jong kedo sitame hadak an jat chui mati di. Halason ma lason pon kri nang ho ilitum abang, jongsi lason pon krilo putangke ilitum abang, bang atum tang chetheklongpo pulo tangke, bang atum bang akhei atum tang theklongpo pulo tangke lang charlidun longpo. Lasi langpong abang ilitum tini nanglo nonke don marli atum dei ho. Pu anchotlo, dome thakme, kardom.